550 миллион шайт таво вичмӧдӧма Комилы вӧрса пӧжаръяс кусӧдӧм да налысь виччысьӧм вылӧ. Уджъяс пармаын нуӧдӧма нин, весалӧма минералъяса везъяс, сувтӧдӧма юӧртана пӧвъяс, лӧсьӧдӧма йӧзлы шойччанінъяс, котыртӧма сынӧдсянь вӧр туялӧм. Комиын вынсьӧдӧма квайт туй, ставнас лэбаласны 5030 километраті. Если посмотреть на статистику, то в прошлом году именно рукотворных пожаров с участием человека было более 40%. В этом году, несмотря на то, что всего у нас зафиксировано 16 пожаров, тем не менее 25 из них — это рукотворные, то есть человека от человека. Поэтому очень важно еще раз напомнить всем о том, что нужно соблюдать правила безопасности, пожарной безопасности в лесу, особенно при выездах в лес на пикники, отдых и так далее. Туявны вӧръяс отсалӧ вӧрса пӧжаръяс юӧртан система. Сійӧс дасьтісны республикаса зільысьяс 12 во сайын. Талун системанас вӧдитчӧны и Перым край, Архангельск область, Карелияын. Юнь помын пыртасны олӧмӧ и Ханты-Манси асшӧркытшын. После того, как мы подписали соглашение с Роскосмосом в 22-м году, мы расширили возможности нашей системы мониторинга за счет того, что у нас появилась возможность именно по этому соглашению использовать снимки и зондирование Земли и снимки из космоса. И это еще более улучшило возможности нашей системы, и вот поэтому ей пользуются уже сегодня несколько субъектов Российской Федерации. Поддержана она также и на уровне Совета Федерации. Ставнас таво пасйӧма нин 16 пӧжар, би улӧ веськаліс 41 гектар му. Ставсӧ кусӧдісны медводдза лунӧ.